Ada Bani Israel siangnya perang, malamnya ibadah. Siangnya perang, malamnya ibadah. La ya'sunallaha tarfata 'ainin. Tak pernah bermaksiat pada Allah walaupun sekedip mata. Oh, berapa lama? Samanuna sanah, 80 tahun. Hebat. 80 tahun, malamnya ibadah, tak tidur, siangnya jihad, tak rehat. Malam tak tidur, siang tak rehat, hanya makan dan rehat sekejap saja selama 80 tahun. Mendengar cerita itu, sahabat-sahabat Nabi tertunduk, sedih. Macam manalah nasib kami umat Muhammad SAW ini, sedangkan umur kami tak sampai 80. Umur Nabi kami cuma 63, sedangkan umur kami pula tak sampai 63. Si fulan mana? 40 diabetes, mati. 50 jantung. Kenapa sakit jantung? Banyak orang sakit jantung. Pernah tak tuan mendengar Syanu kenapa meninggal? Kena gatal. Sakit jantung. Sebab makanan, sebab banyak kolesterol, sebab banyak gula, sebab banyak daging kambing, sebab banyak macam-macam penyakit. Semakin hebat hospital, makin besar doktor, makin banyak, ternyata nyawa makin tak tertolong. Cakap saya ini salah apa betul? Sebut aja betul. Tapi kalau salah, luruskan. Bila engkau luruskan orang di depan orang banyak, kau sedang bukakan aib dia. Tapi bila engkau nasihati dia antara 2 mata, 4 mata, maka saat itu engkau sedang menunjukkan kekeliruan, kesalahan dia. Begitulah hamba Allah. Nah, manakala Nabi menyebutkan ada Bani Israel itu umurnya 80 tahun, siangnya jihad, malamnya ibadah, tak pernah buat dosa sekedip mata. Sahabat Nabi pun semuanya sedih. Umur kami pendek, amal kami sikit. Kata Allah Ta'ala, turun Jibril membawa wahyu, jangan sedih. Ini kelebihan umat yang keempat. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Amal kau boleh sikit, badan kau boleh pendek, umur kau boleh tak banyak, tapi kalau kau dapat beramal pada malam itu, maka engkau sama melebihi dengan Bani Israel. Mereka hanya 80 tahun, sedangkan umat Muhammad SAW tiap tahun 80 tahun. Jadi siapa yang dapat Lailatul Qadar selama 10 tahun, maka umur dia sama dengan umur umat Nabi Nuh alaihi salam. 1 tahun 80 tahun, sekali Ramadan 80 tahun, dapat Lailatul Qadar 10 tahun, 80 10 800 tahun. Nabi Ibrahim umur 200 tahun, Nabi Musa umur 125 tahun, Nabi Nuh umur 900 tahun. Umur umat Muhammad SAW boleh lebih daripada umur Nabi Nuh. Kenapa? Tiap-tiap tahun dapat Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Tapi rasa-rasanya saya tak dapat Lailatul Qadar lah tahun ni, Pak Ustaz. Kenapa macam tu? 30 malam saya tunggu pokok kelapa tak juga tumbang. Bayangan dia Lailatul Qadar tu tumbang pokok kelapa, lepas itu dia pijak pula kulam keras. Alhamdulillah Ustaz Abdul Somad, rasa-rasanya saya dapat Lailatul Qadar. Sebab apa? Malam tadi pukul 1 saya terjaga nak minum, saya tengok nak tuangkan air, beku. Beku. Rupanya bini dia bersihkan peti sejuk. Dia kata beku sebab Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu bukan itu maknanya. Lailatul Qadar adalah ada perubahan dalam hidup. Berubah dia. Sebelum dapat Lailatul Qadar bakhil, pelit. Selepas Lailatul Qadar berbagi saja. Dia wakafkan semua. Itu pengerusi masjid, itu tanah-tanah itu saya wakafkan semua. Tanah itu saya wakafkan. Tanah siapa tuan? Tak tahu. Mana boleh wakaf tanah orang? Tanah kita lah.
Alhamdulillah Ustaz Somad, dulu sebelum dia dapat Lailatul Qadar ni celana dia pun ponggol pendek saja. Lepas dapat Lailatul Qadar ni pakai kain panjang. Ini banyak orang mengaku dapat Lailatul Qadar, tak ada perubahan. Sebelum dapat Lailatul Qadar seluar pendek, lepas dapat Lailatul Qadar tak berseluar sama sekali. Apa ni? Allah tak bagi tahu siapa yang dapat taubat nasuha. Allah tak bagi tahu siapa yang dapat haji mabrur. Allah tak bagi tahu siapa yang dapat salat wusta. Allah tak bagi tahu siapa yang dapat Lailatul Qadar. Supaya apa? Supaya dia merasa dia belum dapat apa-apa. Kita merasa taubat kita belum diterima Allah, kita merasa haji kita belum mabrur. Ini banyak orang menilai ibadah dari muka. Balik jamaah dari Makkah, ini nampaknya mabrur Ustaz. Sebab apa? Putih, gemuk. Rupanya di Makkah tak pernah keluar masjid, tidur kat hotel. Patutlah muka bersih. Oleh sebab itu maka innallaha la yanzuru ila ajsamikum. Allah tak menengok badan kamu, wala ila suwarikum. Allah tak menengok rupa muka kamu, walakin yanzuru ila qulubikum. Yang ditengok Allah adalah hati kamu yang merasa banyak dosa. Tuan-tuan sudah tua, saya ni pula disebut tua belum, muda pun dah lalu. Banyak dosa. Nampak budak kecil, engkau belum ada dosa nak, sedangkan aku ni banyak dosa. Nampak orang kafir, bila Allah bagi hidayah pada engkau, engkau masuk Islam bersyahadat, maka catatan amal engkau bersih, putih, sedangkan aku ni sudah banyak dosa. Menengok orang dengan pandangan kita jauh lebih rendah, hina, dina, miskin, papa, tak ada apa-apa. Ma tawadha'a, bila orang itu tawaduk rendah, illa rafa'ahu Allah, maka Allah mengangkat darjah dia. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang tawaduk rendah. Apalah Ustaz Somad ni cerita tawaduk rendah hati, dia pun sombong, dia duduk ke atas, orang tua di bawah. Saya memanglah pengerusi masjid bagi kerusi, kalau tak bagi saya duduk kat bawah juga. Cubalah ambil ni, saya duduk kat bawah. Ini dibuat kerusi ini supaya jamaah boleh tengok. Ada pula kamera, nanti yang di bawah tu boleh menengok Ustaz Abdul Somad. Itu dia. Bukan kita nak angkuh, nak sombong. Sebab orang yang angkuh sombong semuanya dalam keadaan mati terhina. Semua yang angkuh sombong mati terhina. Fir'aun mati terhina. Apa tak hina? Mati batu. Bila ada kita baca si fulan mati disambar petir. Oh, hebat. Sambar petir. Wow. Ini tak? Fir'aun mati batu. Masuk ke dalam laut merah, mati. Namrus masuk nyamuk ke telinga, mati. Qarun mati ditelan tanah, habis sama rumah-rumahnya sekali. Saking hebatnya harta Qarun, bila ada orang di sawah menggali tanah, dia gali tanah tiba-tiba saja cangkul berbunyi. Tengok ada periuk emas, dia tarik. Orang sawah akan sebut ini harta Qarun. Padahal Qarun di Mesir. Takkan periuk dia sampai ke Sabah. Tapi begitulah kayanya Qarun. Kaya Qarun. Tapi sampai hari ini, lama hidup banyak dirasa, jauh berjalan banyak ditengok. Belum pernah saya jumpa dengan orang, kenalkan Ustaz Abdul Somad, nama saya Qarun. Ada. Nama saya Fir'aun. Tak ada. Apa maknanya? Memakai nama dia pun malu. Sampai hari kiamat takkan ada nama orang Qarun dan Fir'aun. Oleh sebab itu maka bersyukur kita menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan merasa bersedih hati. Ustaz Somad, dunia ni makin rosak, dunia ni makin sakit. Mengapa saya tak hidup zaman Nabi Muhammad? Ini ada ni anak-anak belia sekarang. Kenapa saya tak hidup zaman Nabi? Oh, awak manusia macam awak ni, kalau hidup zaman Nabi pun belum tentu juga ikut Nabi. Mungkin ikut Abu Lahab. Al-ibadatu fil haraji kahijratin ilayya.
Bila ada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetap beribadah pada saat banyak fitnah akhir zaman, maka dia sama seperti orang yang berhijrah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan kita mencaci maki zaman. La tasubbud dahra. Jangan kamu caci zaman. Yang rosak itu bukan zaman, tapi orang-orang yang mengisi zaman. Makanya Nabi berikan kita kabar gembira. Di akhir zaman nanti ada orang-orang yang istiqomah dan dia akan minum di telagaku. Dan siapa yang minum di telaga itu, la yazma'u fiha abadan, tak akan haus untuk selamanya. Siapa itu ya Rasulullah? Ikhwani. Siapa ikhwani itu ya Rasulullah? Amanu bi walam yarawni. Mereka percaya kepada aku padahal tak pernah menengok aku, tak pernah makan dengan aku, tak pernah berperang bersamaku, tak pernah sholat dengan aku, tapi mereka percaya kepada aku dan mereka berada di negeri Sabah. Amin. Yang ujung tu tak ada Nabi sebut, saya aja. Mereka ada di negeri ini, di negeri yang disebut dengan wa'adzin, wahai Ibrahim, bersihkan Baitullah, naik ke atas Jabal Abi Qubais, azin, panggil mereka. Nanti bila kau sudah panggil mereka, ya'tu karijalan, mereka akan datang berjalan kaki, wa ala kulli dhamir, mereka akan datang naik unta yang kurus, ya'tina min kulli fajjin amiq, mereka akan datang dari lembah yang paling dalam. Allah tak ada sebut negeri itu, tapi yakin dan percaya negeri itu adalah Nusantara. Nusantara, Malaysia, Indonesia, Brunei Darussalam, Patani Thailand Selatan, Moro Filipina. Ini adalah Fajjin Amiq, lembah yang amat sangat dalam. Hanya titik-titik saja, tapi Allah Ta'ala berikan hidayah kepada negeri ini. Akhirnya semuanya bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Walaupun dia bukan Arab, walaupun dia bukan Persia, walaupun dia bukan dari Nubia, tapi mereka adalah orang-orang yang meyakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah 4 keutamaan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila ada ustaz lain yang menyatakan keutamaan umat Muhammad ada 7, berarti ilmu dia lebih banyak dari ilmu Abdul Somad. Bila ada ustaz lain bagi tazkirah keutamaan umat Muhammad ada 2, berarti waktu dia lebih sikit daripada waktu Abdul Somad. Apa yang disampaikan Ustaz Abdul Somad tadi? 4 keutamaan umat Muhammad. Yang 4 tu apa aja? Aku pun tak ingat, panas betul. Jangan takut, sebab tazkirah malam ni ada recording. Record berapa ni? Kamera 1, 2, 3, 4, 5, 6. Walaupun tak semuanya hidup. Ada juga yang dah habis low bat, dah mati. Tapi tak apa-apa, pahalanya sampai insya-Allah.